¿Sabías que en Europa del Este y del Norte se creía que las brujas podían provocar la lluvia? Sí, incluso ordeñar las nubes. En regiones como Polonia, Eslovenia y Ucrania se decía que algunas brujas usaban cucharas o escobas para ordeñar las nubes y robar la lluvia de otros campos. Una especie de brujería agrícola para secar a sus enemigos y bendecir sus propias cosechas. En Escandinavia había brujas del viento que vendían nudos mágicos. Si los desatabas, liberaban tormentas, y el granizo era considerado su arma favorita. Además, en muchos pueblos se realizaban antiguos rituales paganos para atraer la lluvia, pero con la llegada del cristianismo estos ritos fueron vistos como herejía. Hasta la lluvia podía ser señal de brujería. Así que ya sabes, si un día llueve raro y no había lluvias en el pronóstico, tal vez alguien esté ordeñando el cielo. Te invito a suscribirte a mi canal si te gustan las historias del lado escabroso pero sabroso.